Phooj ywg saib txhua tus no, hnub no xws li peb peb kwv tij ntawm no kuj tuaj ua lub qhov rooj xws li yog lub nej tab tom pom saib tam sim no na. Saum no lab peb daim tsom ntsuab dub lug nyob rau sab saum no na. Saib no lub teeb tais hauv tsev ces twb pom na, yog tias tsis tais teeb ces tuaj sab nraum no saib ces yeej tsis pom sab hauv tsev kiag li no na. Lub qhov rooj no nws kuj tsis yog qhov rooj ntoo thiab, mas nws ho yog ib co qhov rooj txhuam, mas nws ho tsis yog qhov rooj hlau thiab na. Cov no mas nws ib tsoos tsis txawj xeb. Cov no mas ua tau los zoo nkaus xws li ib co qhov rooj ntoo xws li hais tias yog phav los sis ntoo dab tsi tej no, nws ho tsis thooj suab koob thiab suab txais tej no. No ces nws xav thooj phav tsis thooj phav, ho thooj ntoo dab tsi los tsis thooj na. Cov no txawv txawv xauj mas nws zoo ib yam qhov rooj ntoo, tiam sis mas nws ib tsis zoo li qhov rooj ntoo na. Cov no ces yog ib co txhuam xwb na. Lab tau los no kuj zoo saib thiab zoo nkauj tshaj plaws no. Siab yog xws li 2 tshim 2 mev 30 na, 2 tshim 30 na. Dav xws li yog 1 tshim 5 na. Lub no dav yog xws li 1 tshim 5 na. Ua tau los zoo nkauj kawg na. No xwb no, haib tiag tiag no cov phooj ywg no, coj nej mus saib ti ti no. Xws li hauv no ces tua me ntsis ib co cob los ze ze los cov kaum no ces nws thiaj li kho thiab na. Ntawm no yog ib lub xauv no. Lub xauv no ces yog li no xwb na, qheb kiag li no xwb na. Ntsov nphav xwb ntag na. Xws li lub no ces kuj cov ntug ces peb muab ua hauv hauv pheej cov thwv cib, hla kiag li cov thwv cib li xws li peb ob feeb na. Lwm hnub yog tias nej thij gaij fua los sis txhij tsab nej lab txhua tsav txhua yam los pheej kiag ntawm no xwb no. Thoob kiag ib ncig ntug rau puag saud no, ces ua los ces nws thiaj li ok na. Ua tau los zoo nkauj kawg na. No peb lub, peb daim tsom tsia ua nyob rau sab saud thiab. Tam sim no ces lab tiav lub no na thiab lub qhov rooj txuas na. Tam sim no ces twb tseem tab tom los mus lab xws li ib lub qhov tshais, muaj ob lub qhov tshais diam na. Ib sab siab sab qeg no, nej muab nyom kom siab yam tog tom sab tom no nyom siab. Sab tom, pheej hov, nyob ko mas nyom siab me. Nyob ko, nyob ko xav tag, nyob ko xav tag. No xwb na, cov tsom, cov tsom keev ob lwb na, cov ob txheej tsom na. Lab tau ces tuaj sab nraum no ces saib tsis pom sab hauv tsev no, dub nciab doog diaj xwb na. Ho cov ua cov tsom lab rau cov tsom cov khoo los kuj dub nciab thiab xwb na. Xauj sab mus hauv tsev ces xauj tsis pom li ntag na. Dub nciab xwb na. Ho muaj ib co tsom ces ntsuab ntsuab cuag dej thiab cuag li ntuj ntsuab na. Tiam sis cov no cov dub nciab doog diaj na. Haib kawg nkaus li no no, rau phooj ywg nej leej twg nyiam ua thiab ho xav ua no los ho tiv tauj tau rau kuv. Cov no ces peb txim civ ua kiag ntawm peb ob txhais tes thiab ntawm peb lub hlwb tawm los kiag na no, tsis yog tias peb mus yuav los peb mam li lab los sis peb mam li tawm dhos tso xwb no. No ces peb mus yuav tsom ne, yuav tej daim loj loj thiab cov no ces peb yuav tej tug ntev ntev los peb mam txiav mam piv ua xwb no. Lub qhov rooj no los kuj ib yam thiab no. Xws li nyob rau sab tom no ces kuj muaj ib lub qhov tshais no, lub no ces twb lab tau no. Peb twb muab tawm dhos tau tag no, lub no ces muaj rau ib sab nyob rau sab hauv tsev ces muaj ib lub cov lag ka hlau los xws li yog hais tias ib naub cov kws ci ci tsis txawj xeb na. Peb muab ua los thaiv rau sab hauv tsev ces nws thiaj li txawm tias qheb tau ob txhib no lawm los nws tshuav nyob rau sab hauv tsev muaj ib lub tav tsawv ces nws thiaj li tib neeg thiaj li nkag tsis tau mus rau hauv xws lawm. Xws li yog muaj tub sab tej ces nws dawj tau lub tsom no los tshuav lub hauv ces nws yuav nkag tsis tau mus hauv na. Lub sab hauv ces nyob rau sab hauv lawm no. Ces ib pliag no kuv coj peb mus sab hauv saib saib no. Tam sim no kuv coj peb los nyob rau sab hauv tsev no. Tam sim no nyob tsev ces muaj ntsis dub dub raws raus tsem tsawv na, ces peb taws teeb thiab qheb teeb nyob rau sab hauv no xwb no. Ces nyob rau sab tom no ces yog ob tug kwv lossis nkawd tseem tab tom lab lub tom no no. Xws li ntawm no ces lub yuav thiaj lab rau sab tod no, tam sim no twb tsaus ntuj no nyob rau sab tsev no ces saib no tuaj sab no ces saib pom rau sab puag tim tej ces pom meej kawg no, tiam sis tuaj sab nraud ces nws xauj tsis pom los rau sab hauv no no. Dub dub kawg nyob rau sab hauv no. Ntawm no ces muaj ib tug tes qheb nyob rau ntawm no na. Li no xwb na. No na. Nyob rau hauv ntawm no ces muaj ib tug lag nyob rau ntawm no na. Qheb kiag li no xwb na. Nej saib na, qheb tau no. Ces kuv coj peb mus sab nraud saib saib nws zoo xws li cas na. Lub qhov rai nej tab tom pom no ces qheb tau los ces zoo xws li no na. Nyob muaj ntsis siab no, hauv no muaj ntsis thaij mus rau siab saud no, no ces muaj ntsis qeg qeg rau hauv lawm. Ces kaw kiag li no xwb na. Rau sab tim no, sab tim no muaj ib tug chaw dais nyob rau sab ntawm no na. Kaw kiag li no xwb ntag. Sab saum no muaj ib tug teg nyob rau saum no tuav qhib rawv na. Xws li no xwb na. Kaw kiag los ces saib tsis pom hauv tsev na. Nyob zoo na cov phooj ywg, nej leej twg nyiam no ces ho tiv toj tau rau kuv thiab, nej ho tuaj saib tuaj nyiam ua no ho tuaj xauj seb. Yog nyiam tsaug no ces ho ua na, yog nyiam tsis tsaug los tsis ua li cas na. Cov no ces yog peb txim chim ua ntawm peb ob txhais tes thiab peb ntawm peb lub hlwb na. Peb kuj mus kawm li tau ntev ntev xyoo peb thiaj li los ua na, peb tsis tias lam tau nyob nyob cia li peb cia li ua na, kuj kawm ntev thiab mus xyaum ntev lawm. Ces kuj keej thiab kuj txawj ua paub ua lawm ces thiaj li los ua na. Ces los li no xwb na tsoom phooj ywg, los ntsib nej sawv daws li no xwb na.